Barita na uli na sinurat ni si Markus. Biddo siya, dungi didok matu na sida, si tutudo na hudok ko tuhamu. Adong debas yan akan na jongjong dison na somaday hamatean paima di ida na sida, gogo ro harajau ni debata. Dungi dung salpu ono mari ditogyo Jesus ma si Petrus do si Jakobus do si Johannes tibuan mana sida tu dolok sada na tibo tu na soding holan na sida. Dungi muba marupana di jolo na sida. Jadi kebe marsilam ma akaulosna potak si tutu songon hapur idang adong tukang panaksak di tanoon na malo mabain sak-sak na songoni. Dungi tarida ma dinasida si Elias dohot si Musa jala na makatai dohot Jesus. Dungi nina si Petrus ma mangalusi Jesus. Ale guru dengan mahita dison ube kami ma dison sopo-sopo tolu sada diho sada di si Musa sada di si Elias ay idang diboto na nidok nai ay mabiak si tutudo na sida. Dungi adong ma suara sada sian opuni na madok odo anak haholongan ni rohaku tangyok kamu ma ibana. Dungi pitok di bereng na sida ma humaliang jadi idang di ina na sida be manangaha ola Jesus do rap dohot na sida. Alai dina lau tuati na sida sian doloki dipopai mana sida asa orang dipaboa manang tuise na ni ida na sida ia sojoro hehe sian hamatean anak ni jolmai. Jadi dipiop na sida mahatai di bagasan rohan na sida dungi masih sukunan mana sida di astuan ni na hehe sian hamatean. Dungi ninna na sida mamanukun ibana dia da uban di do akka si boto surat ikon jumolo go si Elias alai ninna ma mangalusi na sida na roma tutu si Elias jumolo paswakon saluhuna dungi songot dia do na tau surat tangotu anak ni jolma lad do si taunonna dungi si bolokonot tondo ibana alai hudok matuhamu nunga go si Elias jadi tiben nasida do tu ibana lo mo ni go nasida songona nidok ni surat tangot tu ibana. Dongi dinago ibana tu labung ni akka sisian nai di ida matoko palak humaliang nasida dohot akka si boto surat na masih sukunan dohot nasida. Dongi pitolongang masude halak na tokopi mida ibana dongi didapoton nasida ma ibana manabei. Dongi disukun ma akka si boto surat aha masih sukuna kamu dohot nasida dungi nina nasa halak sian na togopi ma mangalusi ale guru na ubua do anak itu ho to dinangungudo di ibana. Jadi disidi takup disima di patai tait dungi bogu-bogu ma dot patungok ipon jadi lamalos do ibana jala nungau paboa tu akka sisian mi asa dipabali nasida alai idan tok bain nasida. Alai nin nama mangalusi bana o bangso na sopo sea iko sadia leleng au gap do tamu sadia leleng nagi dope patau tau noku hamu poa kamu ma ibana tuau. Dongi dibuan nasida ma ibana tu labung na jadi pitok disogoto di ima ibana dung di ida ibana jadi tinggang matu tano mo galo-galo jala mo gubo-gubo dungi disuku Jesus ma manai nunga sadia leleng si songonon masa tu ibana jadi didokma sian siete-etehon jala jojot do ibana didabu tu api dohot tu aek mamunu ibana nian alai molotok baik ko marangaha ugupi hami asima ko ham di hami. Alai didok Jesus matu ibana molotok baik ko
poksea. Anggo dina poksea saluhut na do tok bain. Dungi pito dipagogo masuarana uhut mariwilu madok na poksea doa wale Tuhan urupi maha poksea ku na hurangi. Jadi dung diida Jesus lambok pungutusi halak na torop hona hata matot di na hudari di bain di dok matu ibana. Hobi guna ngungu jala na nengel au madokoko ruak sian ibana jala idang jadi be masuk ko tu ibana. Dungi manganggui ma uhut ma ibana di patai tait jojot lau ruak gabi songon na matedo ibana pola lan halak madok nunga mate. Alai ditakup Jesus ma tangan na pahehe ibana jadi jong ma. Jadi dung bongok tu jabu ibana disukun akasisian nama ibana pulik puasa soto baik kami pabalion ibana. Jadi didok ma tu nasida anggon nasaragami idang tok pabari ya so mo hite sian moktang yang doot mo puasa. Dongi lau manasida siani dibulus nasida matano Galilea jala idang jadi botoni manangise di rohana. Ai nama modai do ibana di akasisian nai di dogma madok nasida. Di pasado sogot anak dijolmai tu tangani halak dungi bunuh nasida maibana. Jadi dung dibunuh hehedo ibana di ari patoluhon. Alai idang diatusi nasida hatai jala mabiak do nasida manukun ibana. Dongi Roma ibana tu Kapernaum jadi dung dibagas ibana disukun manasida. Ahado di pahata-hatamu di dalani alai sip manasida ai di pahata-hata nasida do di dalani manangisi sian nasida naubelga. Dungi hudul maibana di jauh manasida na 12 dungi di dok matu nasida. Molo adong manangise na naing pogjolo di rohana ido na pokpudi jala pangoloi ni saluhut nasida. Dongi dibuat ma dak danak sada di pajongjong ma di tonga-tonga nasida. Dungi di haul mai uhut madok tu nasida. Manangisi na majakot dak danak nasongonon ala guaru au do najinakon nai. Dungi manangisi na majakon nau idadau najinakon nai na muksuwawido. Alai ninna si Johannes ma mangalusi bana. Ale guru huida hami sada halak na pabaliot begu mangasaon goarmu. Alai idang mangihutotu hita ibana jadi hoai hami ibana ala so hita di huton. Jadi didok Jesus ma unang orai hamu ibana ai idang adong tok bain manangise na mangulaun hagogon mangasaon goahu mamitong makataon na ja sianau. Ai manangise na sodo pakita mandongani hita doi. Ai manangise na mangaleo tuamu aik satau ala goahu di bain ala Haristus na puna hamu situ tudo na hudoko tuhamu idang mago upana sogot. Dongi manangise pagasipon sada sian akan na met na poksea diau dumenggan situ tudo tu ibana molo di pabongo tu takuhut na losung batu dungi ni dabu ibana tu laut. Jala molo di pagasipot tangan miho gotapon ai dumenggan do hotel pang lau bongo tu hangoluan sian mo dua tangako tua tu nagoho tu api naso gamitop. Tu naso olo mati tu kolna tu api naso haitopan. Asa molo di pagasipot pat miho gotapi ai dumenga ko natipang bongo tu hangoluan sian mo dua pato di danggugon sogo tu nagoho tu api naso gamitop.
tu naso olo gamati tukolna tu api naso haitopan. Jala molo di pagasipon mata miho pulsikon ay dumenggan maho mata bariba bongot tu harajau ni dibata sian mogdua mata ho dibolokon tu naroho tu naso gamati tukolna tu naso haitopan atina. Ay ganop do sisiraon sogot tu api jala sisiraon do nasa pelea tu sira na denggando sirai alai molo so asim sirai tu aha mapasiponi sai mo sira mahamu jala mogdame mahamu sama hamu.